warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Tengiring berterima syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahirabbil alamin. Tengiring berselawat salam ojok Nabi pelungguh tiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, maraq tengiring saq biase, tengiring beriuk-riuk, sambung ati angen ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadu zikir Allah, Allah, Allah leq ati, dengan harapan adin saq tekican bae isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala pemahaman, napi pun saq tesampaiang leq dalem saq muzakarah niki. Bapak Ibu jamaah Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, setiap malam Selasa, malam Sabtu, sendeqman pelungguh tiang mulai zikir, selalu pelungguh tiang ngater juluq ojok dengan toaq saq mame, dengan toaq saq meme, mentoaq mame, mentoaq ine, selapuq keluarge langan dengan toaq saq mame, selapuq keluarge langan dengan toaq saq nine, selapuq keluarge langan mentoaq mame, selapuq keluarge langan mentoaq nine, saq masih idup maupun saq sampun bilin dunie. Niki lai pelungguh tiang ngater setiap malam Sabtu, setiap malam Selasa, leq Majelis An-Nur niki. Mawinan nike, leq waktu tesebutang, kekhususan bacaan Suratul Fatihah ojok dengan toaq saq mame, misal, adin pedas leq dalem batin pelungguh tiang niki, wajah atau penuaq dengan toaq saq mame. Bagi pelungguh sami saq inget ruen wajah atau penuaq dengan toaq. Lamun ndeq inget, jaq cukup keyakinan tekadu. Maraq nike masih pelungguh sami saq inget ruen dengan toaq saq nine waktu saq kene dengan toaq saq nine, maraq nike seterus waktu saq kene mentoaq saq mame, mentoaq saq nine. Adin dateng bae leq dalem batin pelungguh tiang niki, bayangan wajah dengan toaq saq mame, dengan toaq saq nine, mentoaq mame, mentoaq nine, adin saq tepat sasaran, nggih. Aran jaq pelungguh tiang niki, nike laloq yaq ngater. Adin saq tepen alamat pelungguh tiang saq ngater nike. Nah, nikilah salah sopoq jalan pelungguh tiang niki yaq berbekti ojok inaq amaq, ojok mentoaq, ojok selapuq keluarge saq sampun bilin dunie maupun saq masih idup. Jalan pelungguh tiang saq kumpul leq Majelis An-Nur niki, saq setiap malam Selasa maupun malam Sabtu niki. Ie langan yaq nyataqang kebektian pelungguh tiang niki ojok inaq amaq pelungguh tiang niki maupun mentoaq pelungguh tiang niki. Insya Allah, dengan rahmat Allah, selapuq keluarge pelungguh tiang saq sampun bilin dunie nike, Yaq tekican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, embel bau leq dalem penantian saq to alam kubur atau to alam barzakh. Sengaq ndeq naraq lain yaq jari ater dengan toaq, dengan toaq pelungguh tiang atau keluarge-keluarge pelungguh tiang saq sampun bilin dunie niki, kecuali pelungguh tiang saq masih idup niki. Sengaq keluarge-keluarge pelungguh tiang saq sampun bilin dunie, terutame inaq amaq nike, wah engkah tao gaweq amal-amal kebagusan. Wah engkah tao sembahyang, engkah tao zikir, engkah tao puase, sengaq wah bilin dunie. Nah, tugas pelungguh tiang saq masih idup maraq entan saq niki lah. Yaq ngater ojok dengan toaq, dengan toaq pelungguh tiang saq sampun bilin dunie nike. Sengaq maraq nike lah manik Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Qur'anul Karim, "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a." Ndeq naraq yaq ndait isiq manusie nike, kecuali napi saq sampun usaheang. Silaq pelungguh tiang perhatian awak niki. Awak niki eleq koton bulu sampai koton kuku, saq jari kendaraan nyawe pelungguh tiang niki adalah hasil usahe inaq amaq pelungguh tiang awak niki. Nah, karena awak niki adalah hasil usahe inaq amaq pelungguh tiang, maka napi saq gaweq isiq awak niki, ie yaq ndait isiq inaq amaq pelungguh tiang saq eleq dalem kubur maupun saq masih idup maraq nike. Silaq keberiten asal usul awak niki. Sendeq neman lahir awak niki ojok dunie, ketican juluq ate angen, inaq amaq pelungguh tiang niki pade saling kangen. Lamun bahase mangkin beberairan. Kemudian seiring dengan perjalanan waktu, dengan wah saling kangen, amaq dait inaq pelungguh tiang sendeq neman bejangkep atau merariq nike, maka ketakdiranlah jodoh isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan wah ketakdiran jodoh isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka terjadilah akad nikah. Dengan wah selesai akad nikah nike, nah, ielah taoq ketakdiran. Berusahe inaq kance amaq pelungguh tiang niki, maka ketakdiranlah isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, inaq pelungguh tiang niki ngidam maraq nike. Kemudian ketian kurang lebih 9 bulan 10 jelo, maka lahirlah pelungguh tiang ojok dunie niki. Sehingge awak pelungguh tiang niki adalah salah sopoq anugerah Allah, karunie Allah, saq tesaluran melalui dengan toaq pelungguh tiang niki. Ketakdiran dengan toaq atau inaq amaq pelungguh tiang niki berusahe isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingge dengan sebab saq ketakdiran berusahe nike, ketakdiranlah inaq pelungguh tiang niki ngidam getian sampai bijean atau lahiran pelungguh tiang ojok dunie niki. Nikilah bagian langan makne, "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a." Ndeq naraq yaq ndait isiq manusie nike, kecuali napi saq sampun usaheang. Nah, bu awak niki lah salah sopoq hasil usahe langan dengan toaq pelungguh tiang niki. Nah, ie bu mele apik-apik kadun awak niki. Tatkale kadun maraq niki awak niki, kadun tezikir, kadun tegaweq pesuruq-pesuruq Allah Subhanahu wa Ta'ala, jauqan pembalaq-pembalaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dengan toaq pelungguh tiang nike, Iaq embel bau, iaq enges, eleq dalem alam barzakh atau eleq dalem alam kubur. Maka alhamdulillah, perlu pelungguh tetiang niki iaq terus-menerus bersyukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq takdiran pelungguh tetiang niki maraq entan saq niki, maraq care saq niki. Sengaq selalu tekadu hasil usahe dengan toaq pelungguh tetiang niki, gaweq pesuruq-pesuruq Allah, joqan pembalaq-pembalaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq lamun teineng ruen perjuangan inaq amaq pelungguh tetiang niki, ndeq sembel iaq ndeq peju. Ndeq sembel iaq ndeq bedoe tunasan ampunan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunasan rahmat dait nikmat ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq silaq eleq temulai tidama. Ye, eleq lamun iaq bahase pocoq eleq menderite inaq. Kadang lueq dengan nine saq ngidam ndeq tao embuq pedaq. Lueq saq ngidam ndeq tao keluran nasiq. Berbagai macam pengalaman, pendait, idap rase, eleq wektun saq idaman pelungguh tetiang niki. Laguq dengan sabar, inaq-inaq pelungguh tetiang niki saq idaman pelungguh tetiang, kemudian kandung pelungguh tetiang niki dengan penuh ketabahan, dengan penuh kesabaran, kemudian bijiran atau anakan pelungguh tetiang niki dalam keadaan antare idup dait mati. Eleq waktu saq keanakan niki. Nah, pelungguh sami saq sampun-sampun nganakan kan pasti piaq wikanan, pasti piaq ngerti. Malik deme toaq lahir niki silaq berembe ruen perjuangan inaq kemariq. Misal masih tekodeq buq iaq seleme, nah niki pengalaman ketiang. Andin iaq seleme anak nike biwih isiq tetusan nike. Anak nike ndaq bai iaq seleme. Bani tengkes edes nike idung nike betengkes siq biwih. Lamun seleme anak. Cobaq mangkin pelungguh tetiang niki deme iaq seleme inaq amaq tuah iaq bani iaq kapetan biwih iaq pesan edes. Ndeq tebani. Ndeq tegemes laguq aneq ruen dengan toaq. Nabi aran ndeq gemes. Maka pantes Nabi sallallahu alaihi wasallam bebase, "Ridallah fi ridal walidain." Keredaan Allah Subhanahu wa Ta'ala tergantung eleq keredaan inaq amaq pelungguh tetiang niki. Lamun tepilih taoq, sai saq teredaq isiq Allah dan sai saq ndeq teredaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, cobaq perhatian dengan nike. Apakah ie tesenengan, ie tedemenan isiq inaq amaq? Apakah tetep nggaweq pegawean-pegawean, buq pegawean-pegawean saq gaweq nike isiq seneng, isiq demen inaq amaq? Nah, lamun pegawean-pegawean saq gaweq nike isiq suke seneng, demen, cemoh kelebet inaq amaq, maka ie wah nike tande teredai isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, selame pegawean-pegawean nike ndeq menyimpang langan ajaran-ajaran agame pelungguh tetiang, agame Islam. Nah, kemudian berembe ruen perjuangan amaq kemariq. Ndeq kenal peteng, ndeq kenal panas. Sampai liwat segare, saq lalo pitean pelungguh tetiang saq jari tanaq niki. Ndaq tebai iaq mejan. Ndaq tebai iaq ndeq bedoe kantong selane. Ndaq tebai iaq ndeq bedoe kendaraan, ndaq tebai iaq ndeq mauq sekolah. Nah, niki ruen perjuangan inaq amaq pelungguh tetiang niki. Mawinan nike maka wajar pantes pelungguh tetiang niki jaq fokus. Fokusan ate pelungguh tetiang niki nunas ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eleq waktu saq hadiahan atau eleq waktu pelungguh tetiang saq ngater kadu bacaan surat Al-Fatihah ojok inaq amaq pelungguh tetiang niki. Bahkan misal uwaq tebilin te isiq inaq amaq te, Nah, boleh waktu saq idup inaq amaq wah temu durhaka, wah temu bangga. Ndeq teman sempat ini ngampun maaf buat kebelen. Nah, laguq karena bilang jelo pelungguh de tiang niki selalu tegaweq pesuruq-pesuruq Allah Subhanahu wa Ta'ala, jauhan pembalaq-pembalaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, base ulama eraq leq akhirat yaq terekeng jari kanak saq berbekti. Nah, nikilah care pelungguh de tiang yaq berbekti ojok inaq amaq pelungguh de tiang niki. Tetep tekun peju gaweq pegawean-pegawean saq solah. Araq tekican kelebihan rezeki isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, tebesedekah. Mane-mane isiq aiq putih, niatan fadilah, kelebihan atau pahala langan sedekah nike untuk dengan toaq saq sampun bilin dunie. Terus laksanaan nike, insya Allah pelungguh de tiang niki eraq ke akhirat, yaq termasuk, yaq tergolong ojok kanak-kanak saq berbekti ojok inaq amaq. Nah, tatkala pelungguh de tiang niki tergolong ojok panjak-panjak Allah Ta'ala saq berbekti ojok inaq amaq, maka pelungguh de tiang niki yaq teridai, yaq tesenengang, yaq tedemenang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun wah tesenengang, tedemenang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka pasti pelungguh de tiang niki yaq tetamaq eraq ke akhirat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok dalem surge Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mawinan nike silaq tengiring adeq tetu-tetu fokus, adeq hadir leq dalem batin atau ati pelungguh de tiang niki bayangan inaq amaq pelungguh de tiang niki, nggih. Leq waktu saq hadihan inaq amaq pelungguh de tiang niki bacaan Suratul Fatihah. Nah, sekedar niki muzakarah leq malem saq mangkin niki, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi.